Saudara ipa dan bisan orang kampung nan basamo mantakan karumput nan layu ke tanah nan lambang kekubuan nan dalam kabalik papan nan sabilah kabalhat karantau sini di waktu itulah banamu samparono baa di malam konan kini pihak di nenek jomama syarat orang surau sanak saudara bundo kanduang nan datang takziah ke rumah nangku lah membacakan surah Yasin dari awal sampai akhir, lah dibacakan dahlil dan tutup dengan doa. Mudah-mudahan apa yang kita baca bahasa muka sama pahalonyo disampaikanlah kepada arwah yang kita tuju. Kok sampai dapat kelapangan, kok angin dapat ketawaran dan diterima Allah lah amal ibadat dia selama di dunia. Dan ditampaikan Allah lah ditampaikan sebaik-baiknya bagi ahli waris atau sanak saudara nan ditinggal anaknya ditinggalkan